Ich habe seit meiner Geburt eine Gabe. Die Fähigkeit zu sehen, was noch kein menschliches Wesen je zuvor gesehen hat. In meinem Kopf herrscht Chaos. Die Bilder, die Geräusche, der Geruch. Ich muss mich erinnern. Muss alles wieder sortieren bis zu diesem Moment. Mich erinnern, wer ich bin. Wenn ich sagen müsste, wie alles begann, könnte meine Geschichte auch hier anfangen. Ich habe sie alleine am Straßenrand gefunden, mitten im Nirgendwo. Gab es einen Unfall? Hat, hat man sie überfallen? Vielleicht einen Namen. Soll ich jemanden für Sie anrufen? Sie haben sicher Familie. Freunde? Irgendjemand, der mir sagt, wer Sie sind. Hey! Sie reden nicht viel, was? Wenn Sie mir nicht helfen, kann ich nichts für Sie tun. So kommen wir nicht weiter. Ist das eine Narbe? Ist die neu? Sie müssen sie stoppen. Sie haben keine Ahnung, womit Sie es zu tun haben. Sie sollen unbedingt auf mich warten. Stellen Sie umgehend Kontakt her, verstanden? Sie müssen sie stoppen! Wahnsinn, verdammte Idioten! Ich weiß. Sie kommen. Moment, was ist hier los? Die Kleine, die heute reinkam. Wo ist sie? Jodie, was hast du getan? Ah, da bist du ja. Na, wie geht's dir heute, Jody? Gut? Ich störe dich nicht gern beim Spielen und so, aber ich glaube, es wird Zeit, Süße. An domadder häerzlech wëllkomm zu engem neie Let's Play vun Beyond Two Souls. Ähm, ech freeë mech scho richteg dodrobber op dat Spill. Ech hunn zwee Joer elo gewaart, bis et endlech op PlayStation 4 erauskomm ass. Lo ass et do a lo wäert ech et gen zesumme mat iech duerchspillen. A freet iech op Spannung, Horror, Action, alles huet d'Spill dobäi. An freet iech einfach dodrobber an mäin Numm ass duerchgespillt. A wéi ech scho sot, ech wäert iech duerch dat ganzt Spill begleeden. Sou, a mir sinn d'Jodie. A mir sinn elo e klengt Kand. Mir wäerten ëmmer hin an hier sprangen an der Geschicht. An jo. Los jetzt, Jodie! Jo, ech komme jo gläich. A mir si lo an engem Spidol. A mir ginn iwwerwaacht. Iwwerall si Kameraen a si beobachten eis, wat mer maachen, wat mat eis, well mat eis stëmmt eppes net. An si wëlle erausfannen, wat mat eis net stëmmt. A mir sinn an der Einheit 4, dat wäert der spéider gewuer ginn. An jo, ech hu mer d'Handbuch e bëssen duerchgelies, dofir weess ech dat alles och. An Mir sinn an der paranormaler Einheit hei an dësem Spidol, dat heescht alles wat fir paranormal Saachen do ass, an déier Etage si mir. Sou, an ech géing soen, mir beweegen eis da lo sou wéi d'Spill eis dat sou seet. Mir kënne fräi ronderëm goen, also och beschränkt, awer deels fräi. A mir kënnen iwwerall, wou esou wäisse Punkt ass, Los jetzt, Jody! eppes maachen. An deen drängelt schonn e bëssen. Ech spille lo. Komm, Kleine, zum Spielen hast du doch nachher noch Zeit. Nee, nee, ech spille lo. Ech wäert spéider och ophale mat menge Witzer. Momentan wäert ech nach weider féieren, einfach nëmme fir d'Stëmmung e bësse besser ze maachen. Herno wäert ech keng Witzer méi maachen oder esou oder de Geck mat iergendeppes maachen, einfach nëmme fir d'Stëmmung net futti ze maachen. Herno ass se richteg, richteg spannend. An jo, mir kucken eis elo e bëssen ëm. Mir hunn zwar mega schéi Kleeder, mir mole gär. Hm. Buedzëmmer, gi mer als éischt d'Zänn botzen, ier mer ginn. Da geht's nicht lang, Jody. Dat weess ech och. Ech wëll mech awer ëmkucken. Een, deen Everybody's Gone to the Rapture kuckt, dee weess dat, datt ech mech gären ëmkucken. An dat maan ech och elo. Do kann ee souvill soe wat e wëll. Ja, du bist müde, Jody, aber wir müssen wirklich gehen. Ni däerf ech eppes. Mir hunn eng eege Kichen. Wou mer net dru kommen. Do allerdéngs schonn, awer um Take net. Gedrückt halten. Voilà. An do gesitt der schonn, ëm wat et am Spill geet, ëm Geeschter, Dämonen oder wat et och ëmmer ass. Ech weess et net, dat wäerte mer awer am Laf vum Spill erausfannen. Ja. Los jetzt, Jody! Stress net! Ech wollt zwar elo. Klenge Concert ofhalen hei. Mee da gi mer eben, wann den Här dat esou wëll. Okay, Nathan wartet auf uns. Ja, da kann dee roueg waarden. Ech kucke mech ëm. Mhm. Merci. An Dir gesitt, mir ginn iwwerwaacht. Huet jo e bëssen eppes vu Big Brother. Komm schon, Jody. Hei, sou lues, sou lues, ähm, ne? Nervt en awer, nee? Oh, Kaffi. Ah. Si iesse Pizza hei. Während ech mer selwer kache kann, héchstwahrscheinlech. So, Äddi, Monsieur. Ah, verdammt! Ich hab nicht Hi, genug Cole. Kleingeld. So Hey, ein Alan. Mist. Er ist fast fertig. Er war vor zwei Wochen fällig. Hallo, meine Süße. Du siehst hübsch aus heute. Hm, merci. Am Wochenende soll es regnen. Oh, Quirin. Wir sind da. Kann man wohl sagen. Es war nie wirklich kalt dabei. Oh, Nein, weiß hallo. Komm schon, Jody. Los jetzt, Jody. Naja. Babysitting-Dienst heute, hä, Cole? Hahaha, wirklich Ja. witzig, Phil. Geh weiter. Hey, Jody. Na, wie war bisher dein Tag? Ziemlich gut. Scheiß. Nee, scheiß. Okay, wir setzen das hier jetzt auf. Ist nicht schlimm. Genau wie eine Krone. Oh ja. Ho, ho, ho. Jetzt bist du eine Prinzessin. Ech mengen awer net. Keine Sorge. Es ist alles in Ordnung, mein Schatz. Ich bin nebenan, wenn irgendwas ist, okay? Mhm. Et ass jo och meeschtens alles an der Rei, wann ee sou Saachen op de Kapp opgesat kritt. Sou gesäit éischtens mol keng Kroun aus an zweetens si mer keng Prinzessin an drëttens ass Hey näischt Jody, normal. kannst du mich hören? Jo. Okay, los geht's. Kathleen ist nebenan und sie hat die gleichen Karten wie du. Das ist schön, Gut, ja. wir wollen jetzt, dass sie eine Karte zieht und sehen dann, ob du sagen kannst, welche sie gezogen hat. Glaubst du, das wird gehen? Äh, ich weiß nicht. Gut. Okay, dann geht's los. Erste Karte. Sou, an elo si mer de Geescht oder den Dämon, mir wëssen nach net genau wat dat fir eppes ass. Ech nennen et einfach mol Gestalt an ech wëll mech mat déier elo ëmkucken. Aiden, geh rüber in den anderen Raum und zeig mir die Karte. Mhm. Gläich. Puls der Testperson jetzt bei 45 Schlägen pro Minute. Und ein Anstieg der Täterhirnströme auf 4,5 Hertz. Raumtemperatur ist gefallen. Hm, 10 Grad. Ich messe hier ein... Das Magnetresonanzsignal liegt über 20 Tesla. Spürst du das? Die Temperatur ist gefallen. Er ist hier. Aiden, nein! Hey, was war das? Sieht aus, als wäre Aiden heute nicht so gut drauf. Er spielt nur mit uns. Weiter mit dem Experiment. Hör sofort auf damit, Aiden. Lass ihn in Ruhe. Hey, Greg. Alles klar? Ja. Ja. Ich bin okay. Mir ware ganz Siehst du kuerz. die Karte, Jodie? Mir ware ganz kuerz an hien eragaang. Dann gi mer eis d'Kaart mol ukucken. Hei ass déi Madame. Und das Stär. Nächste Karte. Mhm. Véiereck. Nächste Karte. Dat sinn d'Wellen. Wirklich gut, Jody. Versuchen wir mal was anderes. Da sind ein paar Bauklötze auf dem Tisch im anderen Raum. Kannst du die Klötze vielleicht umwerfen? Kloer. Si wëlle meng Kräfte kenneléieren, ech wäert hinne se weisen. Do kënne mer esou wäit goen, wéi mer elo grad wëllen, an ech wäert richteg wäit goen. Net erschrecken, wann ech klifft. Ech wäert hinne weisen, wat ech kann. Gut, Jody. Kannst du da drin noch was anderes bewegen? Jo. Das war's. Tut mir leid, aber mir reicht's. Okay, Jodie, Schatz, das Experiment ist vorbei. Die Tür ist verschlossen. Die Nein, Kathleen, sie ist nicht verschlossen. Sie klemmt sich ja nur. Einen Moment, ja? Ganz ruhig, Kathleen, geh du zur Tür. Du musst jetzt damit aufhören, Jodie. Der Test ist vorbei. Du musst jetzt aufhören. Kann nicht. Er hört einfach nicht auf mich. Er hört einfach nicht auf mich. Ganz ruhig, Kathleen, wir sind unterwegs. Jodie, vergiss was nicht. Sie ist in Gefahr. Ihr müsst sie da rausholen. Don't wake me up. Nein, nein, nein! Jodie, ist vorbei, Jodie. Ist, ist vorbei. Es ist vorbei. Es wird niemals vorbei sein. Si wollten et wëssen. Si wollten et wëssen. Sou, dat war et da schon mat der éischter Folg vu Beyond Two Souls vun eisem neie Let's Play. An ech hoffen et huet iech gefall. Wa jo, loosst en Daum erop do, gitt mer Feedback iwwer Facebook. Kënnt der ënne lénks maachen, do wou der d'Facebook-Zeeche gesäit, einfach drop klicken an da kënnt der mer dat schreiwen, wéi der et fonnt hutt. Dir kënnt mer och privat iwwer Chat schreiwen, fir déi déi mech perséinlech kennen. An dann kann ech iech verroden, dass et nach spannend weider wäert goen. Et wäert Horror, Action an alles méigleche.